Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çocukluk arkadaşım Anıl'la birlikte namı diğer Cırt'la zaten çok önceki videolarda anlatmışım size 3 kamiliz diye. Cırt'la harika bir projeye başlıyoruz. Evet, benim bulduğum daha önce dinlemediği versiyonları, şarkılara reaksiyon göstereceğiz arkadaşlar. Hoş geldin Cırt. Hoş bulduk Kamil'im. Ben de Barış'a Kamil derim. Dediğimiz gibi biz çocukluk arkadaşıyız. Barış deyince böyle bir ağzıma oturmuyor. Yok zaten onu şey yapmıyorum, kabul etmiyorum ben yani. Kamil valla bu proje heyecanlandırdı beni. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii müzikten uzun yıllar oldu kopalı ama yine de biliyorsun biz ses olayının hep içerisindeyiz. Bu arada çok özür dilerim lafını böldüm. Cırt bir fonetik uzmanı arkadaşlar. Yani bizden bakış açısı çok daha ileride. Beyninden de davul çalabiliyor. Aynı anda davulcu da geldi. Şu an beynimden çalıyorum diye. Dediğim gibi heyecanlandırdı proje. Şu anda da merakla bekliyorum. Bakalım ne dinleteceksin. Sana bir sürprizim inşallah. var. Sana bir sürprizim Evet. var. Senin sevdiğin soundlardan 60'lar soundundan Simon & Garfield'dan bir tane şarkı abi. Simon & Garfield. Hangi şarkısı Simon & Garfield? Evet, Sound of Silence. Yeah. Ama tabii ki sana başka bir versiyonunu dinleteceğim. Disturbed'den dinledin mi hiç bunu? Disturb abi heavy metal yapan bir adam. Sen bir bak bakalım bu şarkıyı nasıl söylemiş abi. Hazır mısın? Hadi gelsin. Hadi bakalım. Please welcome Disturbed. Bak şimdi Cırt'ım. Oh, canlı yayın. Canlı söylüyor abi baba. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping Abi çok temiz ya. left its seeds while I was. Abi bir durdursana bir. Aman. Abi. Abi adam şey yapmış. Çok dip bir ses. Şimdi bas bariton söylüyor adam. Bas bariton biliyorsun abi en değerli erkek sesidir. Tabii canım. Yani şimdi 3 ay diyor ya bas bariton en nadiridir. Aynen. Biz zamanında oralara çıkmak için böyle acayip eğitimler yapardık. Sesi daha böyle kalın, tok öne getirmek. Adam bir de doğal bir şekilde geliyor. Şok oldum yani öyle söyleyeyim herif. Hiç beklemediğim bir yerden girdi. Çok üstte abi. Adam çok üstte. Şimdi abi adam evet bas, bariton ama basları çok temiz. Orada zaten mevzu var. Devam edeyim mi? Dinler misin? Evet. Biraz geriye alarak devam et. Bak şimdi abi adamın temizliğine bak. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. Mükemmel. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Durdur abi, bir durdur. Bak adamın çektiği numaraya bak. Evet, direkt burnuna veriyor sesini. Bravo. Direkt burnuna veriyor değil mi? Ne kadar profesyonel abi adam. Narrow streets of cobblestone. Gitarın sound'u da çok güzel. Süper. Aynen. Gitarın sound'u çok güzel. Turn my collar to cold and damp when my eyes were stared by the flash of a neon light. İşte bu adam dinlenir abi. Çok iyi. Bu adam dinlenir yani. And touch the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. Göğüs sesine geçti. People talking without speaking. Mükemmel. People hearing without listening. People writing
Çok iyi. and voices bebeğim. never shared, and no one dared disturb the sound of silence. Durdursana bir Kamil. Fool said, you do not. O herif nasıl giriyor? Neyse şey diyeceğim. Şimdi bir kere hücum kayıt yapıyorlar. Tabii direkt canlı abi de. Direkt ya. İnanılmaz temiz bir kayıt yapmış adamlar. Tabii, tertemiz. Ama yani kaydını falan geçiyor. Bak abi kösmös var bildiğin bak şey yani. Timpani vardı. Timpani. Ünlü foseptik uzmanı. Allah kahretsin. Disturb. Oğlum, Şu şarkı şey dur oğlum sulandırma. Oğlum, bak şimdi. Oğlum kös dedin lan. Kös var dedin. Allah belanı vermesin. Oğlum 800 yıldır kös oluyor. Aynen abi bizim kösümüz abi dedi. Rank diye. Arkada kudüm müdüm de var işte. Dur şimdi bir dakika dur. Adam abi çok iyi. Yani bunu nereden buldum bu videoyu bilmiyorum ama hakikaten müthiş herifte çok orijinal bir ses. Ay inanılmaz orijinal. Yani inanılmaz. Şeylerdeki bu çıkışlar, ardından inişler ve çok hızlı yapabiliyor bunu. Bu inanılmaz bir diyafram nefesini kullanarak zaten. Tabii abi bir de sesi evet bravo. oynuyor sesle. Burnuyla oynuyor, genzini atıyor, yukarıya böyle kafa sesine doğru yaklaştırıyor. Bravo. Orada bir sound diye bir çıkışı var herifin. Evet. Müthiş. Ardından tekrar güm diye pesi indiriyor tekrar. Şimdi adamın pesleri çok kuvvetli, çok temiz. Yalnız hani bu adam metal bir vokal olduğu için tizlerde biraz o nodüle kayan bir şey var. Titreşim var Distortion veya veriyor. distortion var. Sen bir dinle bak neler yapacak abi. Abi biraz geri alsana. Tamam. Şurada çok güçlü bir giriş yaptı. Evet, Bir hemen. bakalım oraya. Hemen geliyorum. And voices never shared, and no one dared disturb yaygılar the harika. sound of Abi yukarı çıkıyor adam. Bak şimdi çok... Fool said, you do not know. Abi bu ne böyle ya? Abi felaket. Silence like a cancer grows. Hear my words and I might teach you. Çok temiz abi. Take my arms and I might reach you. İşte baba ya. Tüylerim diken diken. My words like silent raindrops fell, echoed in the wells of silence, and the people bowed and prayed Evet be. to the neon god they made. Brutal'in olması gerektiği gibi yani. It's funny. Brutal vokal böyle olur ya. In the words that it was for me. Abi Brutal'in içinde bir temizlik var. Bravo işte bak. It's written on the subway wall. Ya, duyuyorum abi tonu duyuyorum. Tenement halls whispered in the sun. Dinle cırtım bak. Of silence. Çok Abi muhteşem. mükemmel. Vallahi muhteşem. Şurada bir şey yakaladım. Naçizane. Abi o western havasını adamlar hani bize çocukken dayattılar tabii kovboy filmlerini. O western hissettin değil mi? Hani böyle. Abi gitar arkadan zaten öyle akorlar basıyor ki. Aynen şeyde- abi. O ritimde de abi adam bir de onun üstüne abi felaket bir sentez olmuş bu yani. İnanılmaz. Ha şuradaki şey çıkışı tekrar dinletmek istiyorum sana be cırtım.
subway walls. O distortion'la girdi yani. Daha bak şurası. And the sign lashed out its warning. And the words that it Abi Çok güçlü, inanılmaz güçlü. çok güçlü. and the sign said the words of the prophets are written on the subway walls. Ya abi işte orada Tenement halls Sistem kaldırmadı oğlum sesi. abi adam in the sun. Tamam dedi. Ve en sonunda ne güzel vibrasyon veriyor abi bak. Burnu aldı. Çok iyi. Abi şimdi yani Oğlum seni tebrik ediyorum. Müthiş bir sesle tanıştırdın vallahi beni. abi bu adam bunu bence ya şarkının içinden geçmiş. Aynen. Gerçekten çok başarılı. Yani ben orkestrayı ayrı tebrik ediyorum. Ayrı bir güzel. Yani her ne kadar kös de olsa Şu arkada zurnacılar da var. Bak zurnacılar. Sipsiler. 3 sipsi, 4 zurna. Ama ya kösçü de iyi yani. Kamil bak şimdi şarkıda 4 tane part var. Tamam mı? Bir şarkının girişi işte böyle Hello Darkness My Old Friends diye böyle giriyor. Ardından ikinci bir partta gitarlar falan giriyor. Aynen abi. Yani bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar bu şarkıyı bulun. Kamil bir linkini falan paylaş. Evet. İkinci partta gitarlar giriyor. Üçüncü partta çok yüksek bir yere çıkıyor adam. Evet. Dördüncü partta distortion açıyor. Tabii. Abi artık yani Abi bu ses akrobasisi. evet. Adam akrobasi tabii yapıyorlar. akrobasi yapıyorlar. Yani şimdi kösçü de zaten ilk önce aralara giriyor ya. Şimdi ama baba en sonunda artık tonunu da vermeye başlıyor. En son o da hani cenge gidiyorlar abi adamlar. Kös ya. Ulan bu videonun adı kös olsun. Çöz. Tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi abi yayın biter bitmez sıfırdan bir alacağım bir abi dinleyeceğim adamı. Çok etkileyici. Ya inanılmaz. Bir sonraki şarkı sana gerçekten sürpriz. Onu Ben abi bak. hakikaten bu dört gözle bekliyorum bir sonraki programı. Bak sen gerçekten o zaman diyeceksin ki tamam bunun yeri ayrı. Sound of Silence'ı ayrı bir yere koyduk. Bir sonraki videoda Hadi bakalım. ya duyduklarına inanamayacaksın. Bak yani sana bu sefer tamburla blues yaptır. Oğlum erotik karate gibi. Oğlum sana çok fena şeylerle geleceğim yani. Çok bak çok keyif alacaksın. İyi ki Kamil. iyi ki buradasın yani. Kamil seni çok seviyorum. Ben de Vallahi seni çok canım. özledim. Çok inanılmaz. Ankara'dan selamlar. Canımsın. Heyecanla bekliyorum videonu. Bir sonraki videoda o gözlüklerin camlarını mora boyayacağım. Kamil'i de alırız videoda. Olur. Tamam. Aynen öyle. Evet son olarak senden bir izleyicilerimize, dostlarımıza, müzik dostlarına bir veda mesajı. Cırt. Arkadaşlar vallahi burada dediğimiz gibi böyle çok hakkını verdi Kamil. Burada Yes, değişik bir videoyla başladık. Güzel yorumlamalar yapacağız. Mümkün olduğunca kendi bilgilerimizi paylaşmaya, anılarımızı paylaşmaya, kendi tecrübelerimizi paylaşmaya. Varsa da siz de lütfen yorumlara sorularınız ya da sizin bize söylemek istediğiniz abi bak burada şöyle bir detay vardı siz görmediniz Evet lütfen. diyebileceğimiz. Çünkü yani biz şöyle zaten belirli bir heyecan içinde yapıyoruz bu videoyu. Evet çok. O noktada bizlere de notlarınızı merakla okuyacağız. Hepsini tek tek değerlendireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu güzel konuşmanın arkasına ben ne söyleyeyim ki? Kös yani. Evet arkadaşlar harika bir projeyle başladık. Çok değerli artık biz kardeşiz yani aslında dostuz. Evet dost daha iyi bir ibare. Biz 3 dostuz bu hayatta. Kamil, Cırt ve Kamil. Evet diğer Kamil de katılacak aramıza. Benim aslında çok güzel projeleri var da. Ben var ya içinden geçeceğim oğlum. İkinizin de içinizden geçeceğim. Çok güzel videolarla birlikte olacağız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Dünya paylaştıkça güzel.